Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi politics chungchang neocha hilchetna hin bol u hitin. Ajeh chu mi tampin request nan bol dungjui uva chu hiche hung kibol ahin, ahinla mi engotna ahilouleh mi ngaida dinga hung kisei vang ahipoi. Hiche hi kei kalunglutna jong ahipon, hijongle mi tampi subscriber hon nin doh jeh uva chu subscriber ho thuthu ahin, hiche channel hi nangho deina langlang chu isei diu ahin. Tuni a hi politics chungchang hi nin seipeh in tia chu hilchetna neocha nin bolpeh teitei in tia nan thumthum jeh uva chu hilchetna ihin bol diu ahin, kei chu kachingin kathemin nangho sangin kahejo e tina ahipon, mo a kei hetdan dungjuia, chule inam sung akhantou theina dinga chu ihet dandan a ihung kihiltou diu ahin, veleu chun, tuletu a hi CM vang chu i um naipouvin, MP hihen lang, ahilouleh MLA hijongle, MLA hijongle, eiho hi i um sausau thou tau chu, kitam thou ta chu. Ahile, hiche ho hi MLA jong hi khat sehseh, ni sehseh kinei lou chu. Ni le thum, li le nga lang amin ho khu ana vele chun, election ahung lhun tengle, ama jong eimi, ama jong eimi, kidimset chu, eimi kidimset chu. Hiche ho sese khun iti tet nu hen lang, iti kisupport jongle, BJP noiya hi ikigol thouthou diu. Ahilouleh Congress noiya hi ikigol thouthou diu. Amaho hin icontrol thouthou diu chu. Hijeh a chu eiho hin inam sung hi semphau tin, kheldoh ute tia lunggel, inam sung uva hi khantouna ding tia igel tahtah uva ahile independent party khat ikiphu ngai chu. Hiche ikiphudoh uva amaho banga hi eihon jong team khat iphudoh uva. Hichea MLA hen lang, MP hen lang, MDC hijongle, hiche ikai thei uva ahile, ipi bola eiho jong hiche party khat iphu uva, hoitah a kilungtoh tah a mi khat mi ni chu kilungtoh tah a isot uva ahile, ipi bola eiho jong CM ihi lou diu ham. Eiho jong ipi bola party khat, independent party khat iphu thei lou diu ham, iphu thei diu ahi. Hiche ho hi ihet them tokah uva chu, itobanga pan kila in lang Congress hen lang BJP a pan kila jongle, mi khut noiya ikun thouthou diu ahi. Hiche tobang eihon jong independent party khat ikisem tokah uva chu, amaho khut noi, amaho khut noiya hi ium diu ahi. Hiche kan jit khel in, nahet them diu ahin, ana dem hih uvin lang, akijit khel ahi, NCP ahi. Chong chu National Congress Party ti type ma chu NCP tia kan koi ahin, Congress Party jong ajat chom chom um ahin, hijongle het thei pen ding uva, hiche lai kan tah ahin, hiche chu nahet them diu ahin. Aban le hiche question mark koi ho hi, independent eihon ipi idei u ham, eihon ipi party idei u ham. Hiche dungjuia chu amin ikisah diu, aban le hiche dungjuia chu eihon ihin tet uva ahile, iti jongle eihon thu inei thei diu ahi. Adan chu eiho jong hin independent party in sem tauvin ahinla, BJP hi ahung hat nin ahilouleh tu chunga election ho banga chu independent party hat tah ahivanga independent party in rule theilou, BJP noi ahilouleh Congress noiya um ding amahon toh kitoh dinga ihung um teng uleh, amahon ihin kichoh u ngai ahin, ihin kichoh uva ahile, eiho ithao, ipower u chu um thouthou ding ahi. Amaho noiya kium hen lang, amaho noiya kium jongle, ipower u khat chu um thouthou ding ahi. Hijeh a chu eiho hin, hiche party hi hoitah a, independent tah a ikisemdoh tokah uva chu Congress a fight nu hitin, aban le BJP a fight jongleu hen, ikannatna diu um be lou ahi, ithuneina diu chu lhom ding ahi ti chu tunia hi ihet them ding uva kan sei hintin. Itiham khat na nanghon adih poi nati uva jongle, hiche chu nangho thuthu ahin, ahinla ithunei theina ding pen u le, eihon freedom imu theina ding pen u, hiche independent party ikiphu uva, eiho khutna, eiho kenga idin tokah uva chu, amaho noiya hi itobanga sem jongleu hen, eiho chu CM ilhun lou diu, mi thunoiya min cheng khat cheng ni eipeh ding, lakh khat lakh ni eipeh ding, crore khat crore ni eipeh ding, amaho thunoiya chu ilhai lele diu. Hiche chu ana bol o, navei langa che o tile vei langa che diu, najet langa che o tile jet langa che diu ahin, ahinla eiho thu a mi pui ding ihin ti tah tah phat nu le, hiche independent party khat hi, ipi idei u ham, hiche na a chu, political ho seh seh in pan alah ding ahipon, mipi civil hon jong pan ilah diu, thingnoi hon jong pan ilah diu, aban le politician hon jong pan ilah diu, aban le hou lamkai ho nasan geiya jong hi pan ilah diu ahi. Tua hi hou lamkai ho in keiho politics kahipoi tin lang, donda jong le chun hithei lou ahi. Ajeh chu na nam khat ahin boina ahin toh teng le, na genthei teng le, politician ho jong pan ngai, aban le thingnoi ho jong pan ngai, civil jong pan ngai ahi. Hijeh a chu hiche gah ve leu chun MP hihen lang, MLA hihen lang, ahilou le ipi minister hijong le, hiche athunei pen chu civil ho kihi chu. Civil ho tilou a chu thingnoi jong kium thei lou, aban le MLA jong kium thei lou, MP jong kium thei lou, hou lamkai jong um thei lou chu. Civil chu, milham ho hi power nei pen kihi ahin, milham hon, vote kheh ding, ama party chun 2000 anpe ding, mi khat na ahilou le 5000 anpe ding tile, civil ho jong inop nop ma kilhei ta chu. Hiche chu ahile chun ipi bol a MLA, MP ho chun sum aneh da diu, aneh thotho diu chu la. Hiche a chu civil ho hi ikithutoh uva, koi chu kisondoh hen lang le, ei a dinga phachom ding ham ti chu ikihet them uva, hiche va kona chu isot diu ahi. Khuti louva, aman sum eitampi ding ahi, ahilou le ama vote leng kei dinga, hiche kadei khat, kangai khat, kakichohdoh theina khat hiding ahi ti a chu, mo sot ding ahipoi, na u, na nao hen lang, na sopi hijong le, apanna chu adih lou ahile, nahil chet ding, hiche va kona chu, pan ihin lah khom soh kei u le, hiche tobang independent party in kiphudoh diu, aban le hiche ho hi ikhut noi uva in koi diu, aban le amaho khut noi a kium jong le, eiho i power u, ithunei nau chu, ichan ham khat na hung khangtou thei ding ahi ti chu, tunia politics langa neo khat iga kihil chet thei u hin tin, hiche chu ahilou ahile chun, itobanga na kitong hen lang, ichan a pan kila jong le, min hiche chu ana bol hih o ti le, kikham chet jeng ding ahi. Tu chunga Mizoram a boina a jong chu nahet thei ding uva. CM ahin, ahinla amahon state chom anei jeh a chu, Prime Minister pan thu anei vanga chu ansei ahi jong le, aman jong anel ngam ahin, ahinla eiho langa chu imacha kinel ngam talou, anel ding jong kium talou, hita chu ana nomang jeng ahin. Hiche va chu, mi tampin, YouTube ma jong chu comment anbol uvin, hoiche hitam i MP ho, i MLA ho, i minister ho nati uvin. Hiche ho chu a minister ho le a MLA ho chu ngoh ding ahipon, alamkai chu koi ham. Meitei ho chu la, Biren chu. Biren in thu apeh louva, order apeh louva ahile chun, amaho MLA, MP ho chu iti cha dong. Hiche va aluboh pen in acha louva ahile, anoi langa ho chu chat thei lou ahi. Tu chunga, Burma boina jong khu example a najah thei chu. Burma boina jong khu example a ga jang leu hen. Min Aung Hlaing in sepai khu jat khu athunoi a akoi a, athunoi a achasah thei chu, hiche chu leader poimo dan ahi. Tu, masanga Donald Trump US ana poh lai a, anop nop ma, gamdang ho ajo thei u chu. Ahivanga Biden ahung kai ahile, tua thip chet jeng u US a, galbol ho jouse, Afghan a kona jong, a military ho jouse, akinunglah doh gam ta. Hiche tobang chu ahin lamkai hin, ijakai, anam sung hihen lang, agam sung hijongle, nomtah a asem phat thei ahin, ahinla, civil mi hon ihin kilhen khel teng ule, a leader hoilou khat ihin kilhen kha teng le, ithoh ding mong u chu. Igenthei na diu chu imasang uva umsa ahi chu. Hijeh a chu civil mi ho apoimo pen chu eiho milham ho hin pan ilah uva, hiche kivote hen lang hile, kiphachom inte, hiche tobang hi tohgon kinei hen lang le, phachom inte ti chu, ilunggel uva ikikoi diu ahin, ahinla, MLA, MP tet ding cheng le, thingnoi hon, aphat chenga, amahon akilhen uva, amaho dei banga icha uva, ahiloule, amahon vote khehna a pan alah chan gei uva chu, eiho hi khantouna umlou ding chu. Hiche vote khehna a chu, vote kheh kiti chu democracy a, mipi by the people ti khu ihet u ngai ahin, mipin avote ho bou chu, lamkai a kilheng ding ahin. Ahinla tua hi mipin idei jong kilheng thei talou, ahilouleh, idei tah khat jong chu ga kivote thei talou. Hiche ho aum laise a chu eiho sung ikhantou lou diu. Aban le itiham khat na, mi khutnoi a um poute tia ikiform tahtah ding iti uva ahile, hiche tobanga hi independent party khat ikiphu uva, hichea kona chu control ibol got diu ahi. Hiche chu ahile chun alampi um pen ding ahin, akhuti lou uva ahile mi khutnoi a ikun kun jeng diu, mi seisei chu ingai laiseu chu eiho dinga phatna hintin, mi sei ihin ngailou teng uleh min anop nopna langa ihin peh lele ding ahi ti jong chu ihet themna diuva kahin sei hintin, itiham khat na, nangho lungdei lou bang khat akisei kha um a jongle kingaidam u hite, kakipah e.